Hi everyone, good evening, good morning, good afternoon, depending where you're watching the Queen from. It's your girl Crown Kitchen Talk Show. I dey eat semo. Una come join me today. I dey celebrate the most people that matters in my life. E get why. Join me for celebration o. Una help me thank God for me, for the surprise wey my mommy dem give me. Make I use this music take thank una well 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 for the good thing wey una do for my body. Thank you, Mommy Anna. Thank you, Mommy Miracle, for the gift wey una give me. I dey appreciate una. Today I'm going to be showing you guys my birthday gift and the gifts they give me. Okay, God will show you mercy and show you love for the people wey you no know. Suddenly, God will bless you through them. Man must help man. And the shit dem think say they rob me. I will be showing you guys what they bought for me. For as we dey go, make I dey eat my semo small small. Mommy Anna, God bless you. Mommy Miracle, God bless you. For this, I no get fans, I no get people, but only one or two people wey I get, I'm okay. Understand? Oh, mom, oh, mommy, rara, oh, mom. I say, you don't know me. They don't know me. Una see pattern wey I take dey eat semo, I come join them together. I no fit to come dey do separate you, stay here, no. Thank you, Mommy Anna, my birthday gift. May God bless all of you. My dearly mommy, God bless you. Somebody wey I never see before, I never met am before for this social media. As I celebrate my birthday on March, they surprise me. Make una go call my enemy come, abeg. If they dey sleep, make una wake them for sleep. I no wan make they sleep this night. I dey eat tomato soup. God bless you, ma. God bless you. God bless you. God bless you. Please share this video if you are just coming in. We are going to be learning a lot. It's good to be good. Sometimes change your prayer point is very, very important. When you change your prayer point, things begin to happen. If you be praying, if you dey pray every time, every time, every time you dey pray, and you see say that prayer, you don too pray and God don dey answer you, change to worship song or use another pattern or do gift or do good for people, you go see say God go answer you. Somebody wey I no know before for this social media, see wetin he buy. I no know am before. See wetin he buy for me all the way from France to my country. I no get fans, so I no get person. Somebody bought me this gold. He bring am give me as a gift. So today I dey celebrate them. E no dey easy. I say, God, I don dey help people, dey help people. They no dey value good thing wey I dey do for them. And nobody wey don do good for me. One day I vex, I pray that prayer. I say, God, change this situation. Make people still do for me, kwanu. I don too do for people for this life, but after I do finish, they go use bad thing pay me back. I pray that prayer and God change. God break that yoke. Na person buy this one, carry give me. I know say people go say no be anything more. The people, enemy of progress, they go still talk. But e means a lot to me because nobody don give me am. Na me dey buy am give. You understand? So as we dey celebrate them, abeg, make una help me thank these two people wey I post their name. I use this song dey tell una say anywhere wey una put hand, e go better for una. Anything wey una do, wey una come go buy this kind gift give me, for me wey I no get anybody wey dey watch me, I no get anybody wey dey look me. Na my former page wey dem carry, wey Facebook with im angels of darkness carry my page. Okay, na there I celebrate my birthday. As I celebrate my birthday finish, na she call me for phone, say he wan do birthday for me. I was very surprised. I send her my address. She bought this thing and bring for me. Today I receive another gift, gold gift somebody give me. No be say na this. If you dey pray, God no dey answer you, make you try dey change your prayer point. Sometimes you need to change your prayer point for things to begin to happen in your life. I no know say as I small reach wey nobody dey watch me, person go fit buy something from all the way from France, send come give me for my birthday since March. Person still buy gold, send come give me, say make I take. Na God go bless una. Anywhere wey una take, see the thing wey dem buy give me. I will load memory card, I will put my wedding pictures. You see how e dey change? It's the gift. What I did not expect. Maybe if I carry my own money sef, as I reach, as I big reach, I no go fit buy am. But person buy am, put am for something. You know say sometimes you get the kind thing wey God go do for you like this, you go dey imagine. All the way from France, na dey carry this thing come for me. I no know the person. I no know am before. Me and I never met before. Na just I dey celebrate my birthday. He write me message, he say he need to surprise me. I give am my address, now he send this thing come give me, this digital this thing. This thing wey una see here, you no need to go dey do album, dey hang for your house. I go, thank you, my lovely sister. Thank you, thank you, thank you. You go just load down your album, load down everything, everything about you. You go just keep am for your parlor. Na him go, as this thing dey show, na so you go dey waka dey show. Na gift wey person give me. You see, I'm very fine. All the way from France, I no know am before. Today, she's my mommy. I say, may God bless you, ma. Abeg, make una help me thank this woman, Madam Anna and Mommy Miracle, who do give me this gift without knowing me, without just not asking any question. You just call me and send this gift for me for birthday gift. May God continue to dey bless you people. May God continue to dey, as you sit down like this, you see me, you carry this thing, send give me. Only God know wetin the angels of God wey dey protect me will do for you. Another one, Mommy Miracle, you comot, you carry your money for your bag. You no go buy me chain for AliExpress. You no go buy me chain for roadside road. You comot go buy me gold, carry give me. I go dey open this gold today. This necklace, I will be opening it. Then I will show una my camera this thing. It's not easy. If I tell you how much wey this thing worth, una go shout. See am, go check am, you go see how much dem dey sell their gold. Na person count im money. A mother of three, a mother of three, dey count their money, enter supermarket. My dear, no be today for social media dey shout o. Who know you? Make I eat my semo first, I dey come. Make I off this music so that the matter go dey enter. You understand? Yes, God bless them o. God bless them. God bless them. If you dey do good thing for person, they dey pay you with the back. Abeg, you change your prayer point. Me, I don change my prayer point to many things wey people don. Some dey say make I no just come social media come talk am or call their name o. Na the ones wey allow me, na I dey call their name so. If say me and dem know before, I go say yes, I know them. I no know these women dem. I never meet them before. As pastor dey tell una say, have you seen me before? Have I talked to you before? Have me and you meet before? Did I get any by connection know you? I no get any by connection know them o. Na so God dey take do person. Sometimes you need to delete some witches and wizards away from your life so that Spirit of God will enter and dwell in you. You see my gift. all the way from France. Na person send am come give me. This one na my gift, gold for my birthday. Na a woman o, no be man o, no be say una go go dey find man wey go do something for una when una dey married am. Na my fellow women dem. If you wan do friend, do friend people wey get sense, no be mad people. A mother of three for the same Europe wey me and una dey, na him enter count money buy this. A mother too, no be say na man. Na him go buy this thing, put am for frame, put am for this thing, send am come. This one no be the one wey una dey see for AliExpress or Wish o. Check am very well. Pure digital. Who no go no see. Na God na him go bless them for me. Una don see where dem put semo inside the tomato soup dey eat before. Na so I take kneel down na because I no get time to come dey share plate for one place. This one go dey here, this one go dey here. We need to join hand together. I will be opening the necklace. Make una share the video for una page. I wan eat finish, I will come open the necklace. Mommy Anna, na God go bless you for me. Mommy Miracle, God bless you. Bless you, bless your household. E no dey easy. Anybody wey tell you say e easy, na set up. Anywhere wey dem dey, dey wish us bad, na bad they go take their head carry am. If I no delete bad bad influence for my life, I no go see the good ones. I no need the ungrateful people for my life. I need people wey go see, understand say I'm still a human being. Some friends for this life, dem be winch. If you no comot them for your life, you no go see husband marry. You no go see pikin carry. You no go see good thing for your life. You go just dey follow them like handbag. They go just dey follow some friends. They go just dey follow you. They go. You go see say your next of kin na suffer. Because they dey block road where the good things go take pass enter. No, no. Make una come chop fish. So my people, my people, my people, my people. Some people dey for this life, their boyfriend sef never even buy anything give them. Na dem dey give man. Na dem dey pay their everything wey dem dey do. Na dem dey pay their bride price. I go show una the receipt. I go show una everything. But na the name wey I no go show. See am all the way from France. How many of una na person, people wey dey watch una don call una for phone, carry gift give una? I no get who dey watch me, but it's small people wey love me, wey dey follow me. God no dey give me multitude, abi multitude na dem dey call am crowd. One is one. One is majority. When God is one, is majority. I don tell una for this place say my English sometimes e no dey correct. Make una dey manage am like that. So these two women wey bless me with this gift this night, may God bless una. E no dey easy. E no just dey easy at all at all. E no dey easy. Una, you no know what e means when somebody give you a gift and dash you something. You will not understand. Only ungrateful people will never understand it for their life. This video no go too long. I come to come thank my mama dem, to greet them, to appreciate them. for everything wey dem dey do for my life. Na God na him go bless them. They say fowl no dey forget to remove ant for when rain dey fall. Ọkụkọ anaghị echefu onye foro ya ọdụ n'udu mmiri. Fowl no dey forget person wey comot ant from them. If they go fit get mind, the person send me all this thing from France. I don't know am before. He call me for phone. Can I have your address? I say yes, but for what? He say, okay, don't worry. I want to send something for you for your birthday. I no get people wey dey watch me. Na for this social media. Now I carry my address give her. She package this thing, send am for France, carry come for me. See am. I go. I never load my wedding picture, so no need to. My frame no dey ready now to hang frame for palace. Na this one. He say as e dey waka dey go, na so her blessing go dey flow anywhere wey she dey. See am. Na so everything wey load inside go take dey waka. Yeah, na LG digital photo frame. You see am? He say make I take this one, put all my marriage picture, take am dey watch myself for my parlor. Hey, hey, enemy don enter water. See as they carry all that dey go. Oh, abeg, as e dey come so, share the video. They must see am. You know say na after I don do video finish, the fear no dey let them come watch me live because the grace is too much. So if I don comot for live video now, you go see them go dey hide, dey watch. They dey target me, they hang like a bird. They wait when I go comot. They don do, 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 do. They don bring my page down. This one too, I go still build am. Una help me, make we build am. Share am, abeg. Follow this page. If you come across this page, follow. This is not my first page o. My first, the other page, na dem know how they take do, and the page don go down. I'm just building a new page. We can never get tired of praying. We can never get tired of fighting the witches and wizards. Anywhere wey they pass come, we go dey fight them. Not this kind thing dey make them dey cry. Since they dey for social media, they shout, "Whoa, whoa, whoa, whoa." Nobody don do anything good for them because they no be better people. Some of them, see am. Digital frame, all the way from France. Na person send am give me. See am here. Na so. See am. See as e just come fit me like this. Hey, e be like say I don enter inside o, mama mia. You see am? As e be like everything about your wedding, everything pictures, you go just put am inside. No need of hanging, hanging, hanging. We don pass that level. God know the kind things wey I dey like. Where my gold? Abi don disappear? Because they fit from camera thief am. See am. I go come dey unbox am. My hand dey soup soup. I go open am. Make una help me thank God for my life. E no dey easy. Some people dey this night now, they no see person wey give them water drink. They say who no go no see. I dey celebrate my mummies dem today. Tomorrow, I get video wey I wan talk about a girl wey naked because of 50 million. So, you know, so this Facebook, we no dey post nakedness here. If you need the video, inbox me. The girl go naked because of 50 million. He pull all him clothes, he naked. Tomorrow now I go do that video. If you need the video, inbox me. I go share. Una know, na people wey I don share give. I no dey fair person. The video make sense now. Una go like am. I dey eat tomato soup with correct semo. Mommy Miracle, God bless you. Mommy Anna, God bless you anywhere you dey. Your enemies no go even near una. Talk less of to come tell one hammer na. They no fit, they no go fit do anything. Dem dey work, they are working in vain. E no go work. Anywhere wey they dey, dey plan bad for una, e no go even work for them. Queen no suppose to dey chop bone for live video. But anyway, I go manage am. This one na Nigerian Queen Elizabeth. Thank you very much. I appreciate my people. Hey, this life, you know, some people say e no balance. E balance well well for my side these days now. I dey thank God every day for my life. E get the kind people wey go just, if they come live your life like this, you go come dey freedom, ah, freedom. Una remember that thing? Oh, freedom. Who know that music? Freedom. Who sing am? I play am. I'm 100% free from the kingdom of darkness. If the kingdom of darkness and witches and wizards leave you alone, you go come dey shine like me. Pray without ceasing. Convert anything wey dey bother you to prayer. God go do am for you. Wetin be our security code? What God cannot do does not exist. Thank you, my love. Thank you, my sister. Business African Show. Thank you, my baby. Asa nwa. Nwa dị okay. My sister, somebody send me gift all the way from France for my birthday. Now I take today, make una help me thank them. You see am? She send am for me for France. She buy am come for me. Somebody wey I meet for social media, I no know am before o. Na for social media I know. I dey celebrate my birthday, just collect my address, buy this thing come give me. He say he no wan make I dey live local life, make I dey live international life, because this one na him dey reign now. I go suffer put my pictures, everything wey, all my album. You see as e dey go so. Na so goodness and mercies of God go dey flow inside her life. Say make I take am hang for my parlour, take dey enjoy myself. I still never talk about this one finish. This is the digital film. I still never talk about that one. Somebody just call me say one early morning. Oh, obotere mo no ra me mama. A woman like me on a mother so. Oh, he just call me one early morning. He say, "Abeg," around 8 o'clock in the morning. He say, "Abeg, I wan tell you something." I say, "Wetin happen?" He say, "Abeg, I get gift for you." I say, "Which gift?" He say, "Don't worry, when you see am, you go like am, you go like it." Now I say, "Ah, this early morning." Now she wake me around almost 8 o'clock. Now she wake me for sleep. See gold wey she buy give me. She bought this gift gold. Why buy this for me? She bought this gold. I never know. I say, "Ah, you buy gold for me?" He say, "Yes." Say it's a gift. Na him she wan give me. My sister, I don do something for people tire. Only wetin I dey receive na bad, bad, bad. And if I do am finish, I go come dey ask God say, why this? Why people wey I dey do good for, why they go come dey ungrateful to me? Why I get good heart like this? God, let people still do for me, but I will not be ungrateful to them. Now this, I dey celebrate my birthday with my suffering mind o, dey dance o. Now she call me say e get gift for me. I carry address give am, e package this thing, send am come give me. Thank you, my darling. May God bless you. Yes, thank you, my dear sister. You know say e get wetin you go dey expect. People go look am like say, "This one no be anything." For me, e matters a lot to me. E really matters a lot to me. How many people wey take dey close the door of my page? How many people dey follow me here? But God is still blessing me. Some people dey this social media, they get 1,100 and something viewers wey dey watch them. Nobody don buy even biscuit send give them. It's grace. It's not by quantity, it's by quality. I thank God for my life today, for making it possible for me that I can sit today. Somebody can remember me and do something wey never happen before. No, but I never see person buy gifts like this come give me, apart from my husband. I never see a friend wey be say e dey do so. Na me go sponsor, na me go do everything, na me go plan. I never see person wey come like this say e carry him money enter market buy something give me. Or one day like this, I just sit down to change that prayer point wey I dey pray every day, and God begin to answer me. Some sef say make I no come show them for social media. Many things wey people dey do for me wey no be gift, I dey surprise for my life. You understand? It's good to be good. If you dey do good to people, people dey use bad dey pay you back. My sister, change your prayer point to you. E go help you. E go help you. Change your prayer point. When person see me now say I dey celebrate these two women wey do this thing for me, now they go say wetin this one on live video dey talk. My sister, hey, if you no appreciate the good, what comes around you, you can never, you can never, you can never see good again. If a mother of three go enter shop, count her euros, wey be say things hard now. You no see anything, you no see handbag for AliExpress buy for me. You no see fake chain buy for me. Now you enter gold shop, go buy gold worth of how many euro wey me say me I no owe how many things sef. Just advice, just talk. Now you go buy something worth of 300 euro, take dash me say more than sef, take dash me say make I take. I wan inbox the gold himself. Make I face myself camera. I wan inbox am, unbox am. He carry am give me, I just dey look am. I say, wow. This kind thing never happened to me before. So e be like na Nollywood movie. You see am? This is the gold she buy give me. Even the pack sef, e wan be like my wedding ring. Even the pack sef. You know say for this abroad, if you buy gold, your codice fiscale for your document go dey. See her doc, everything dey. I no wan show her name because this social media, they no dey carry eye dey see good thing wey happen to person. This is the receipt. This is it. This is the receipt. This is the gold itself. As I go collect am, I no fit talk. I just sit down since dey say, God, na so e be. More na dey join their morning prayer o. What God cannot do does not exist, my people. See my gold here. Una see am. So on this platform of social media, this is my, apart from the ones my husband buy for me now, this is my fifth gold. And this one come become a gift, not my money. This one too, na gold wey I wear for ear, na my anniversary gold wey my husband buy for me wey we do our anniversary. If you buy gold, anybody wey dey wear gold, if you buy gold, they no give you receipt like this with your codice fiscale and your name and the stamp and the picture. That one e no follow. My wedding ring, exactly, if I bring her come out na exactly as e be, na so e be. They collect our documents, everything, and they take stamp am. And my name is inside. I no even know where I keep. I no dey remember that one again. Marriage don finish. Make I rest. This is, I carry one hand eat soup. This is my gold. And exactly this size na I need, because the other ones wey I get na long, long. More na see gold wey person buy come give me. A woman of my type. Tell me wetin I no go fit do for that person. You know one thing with us for this world, if we appreciate good thing, more will come to you. See her. I have long one. I never get this type before. This one was, I want the one wey I go just dey wear, dey waka up and down. And now she buy give me. You see am? And the date wey she take buy this gold dey here. Abeg, which social media person wey dey do live video, wey your fans don carry money enter market buy gold come give you? Make we challenge ourselves. Oya. They say no be by quantity, na by quality. Eh? Only two people wey I get for this my platform sef can spread everywhere. If you even see the packet of the gold wey she buy, I surprise o. I said, God go wake you in the morning. He will give you a blessing that will shock your enemy. I was sleeping. Na my parlour here that day like that. I just throw foam for here for parlour. Say, make I stay here for parlour, relax. Na early morning, e never even reach almost 8 o'clock. Na she call me for phone. She was calling, I no pick. I just dey look her, comot eye. She dey call, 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 because no be person wey me and her dey free too much like that. She dey call me, I no pick. You don call, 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 you don tire. Na I pick the call. I say, hello, good morning, ma. He say, I don call you. Abeg, I wan beg you for something. I buy a gift for you. When can you come and collect it? Na I say, what? Na I begin laugh. I say, no problem. Na he say, I bought you a gold. Abeg, take it like that. I say, you bought me what? She say, gold. I shout. If this person, me and am get anything, or na my, just na word of, you see me, eh? Why the people wey I dey do good for back? Why if I sit down advise you, tell you something, if that thing no work for you, anywhere where you see me for live video, curse me. People wey know me know me very well, but only God, na grace wey God give me. I dey know how to advise person, but you know say me, I no dey advise myself. I'm the pastor wey dey pray for people, they go heal. Me, I no dey heal. So when I take me like that, na gift wey God give me. Na she say, okay, he go carry am come give me. As I go, I think say na April Fool. April don pass na. I say whether this woman want to be April Fool, abi na wetin. Na she carry that give me. I say I no go come carry am put it. If I carry am put inside house, dey wear am, nobody go. I must come tell my people wey dey follow me, whether una dey one o, or una dey two o, no lose hope. I don do good for people for this life tire. Na cry I dey cry. And if you see them at last, na betray they go come betray me. I say, God, no, change it, change my name from this, wetin be that man name for Bible wey he change his name? I say, God, change this name for me. I no go bear am. Na the other of my page where I dey do live video. I dey celebrate live video. Na so, birthday, na person call me for phone. He call me, say, please, my daughter, can I have your account number? Sorry, your address number. I say, yes. He said, I want to give you gift for your birthday. I don't know. Many people were watching me that day on the other of my page. Na I carry my this thing, give am. But this thing come from France. Only be say I no wan show the address. Una know social media people now. They no dey find wetin dey worry them from village. They go begin go dey dig the person where he dey. Make they tell am say he be mumu, why you go buy gift give her? That stupid person, why I no do them anything o. Na the woman na him buy this thing. He say this time now don pass where they dey hang frame for wall, take dey do show, go put your album. No, na this one na the current one wey don board. Better woman wey be say if you see herself, she no dey make noise. As I see am, I shock. Many billionaires dey for this social media, dey waka, dey look anybody, but una no go know. Everybody is whiling away time. I don't have people wey dey watch me. I don't have big followers, but I have God. You understand? Na she buy this thing all the way. Na pure digital this thing, no be all those fake fake one. Na LG o. You understand? Na she carry am give me. Say put all your pictures. I no know how to use am. I dey here dey waka, dey look how I wan take systemize this thing, how I wan take do am. You see as e dey waka so, if you put everything about your ceremony, wedding picture, all the thing, you go just hang am for your parlor. Na the modern one wey oyibo dey use now. You go just hang am for your parlor. If you hang am for your parlor, na as you dey waka so, na so your wedding picture go dey move. You see am? Na so if you need am, contact me. I will tell her, she will send for you. She will buy it for you. No, and then una don see me say I hang any picture for my parlor. No, I no know God, that God is planning a very big thing for me. If you like, make it be 1 million pictures. If you just hang it like this, put am one place for your house. And if you get visitor, anybody wey come your house, plug am for light. E go just dey feed the eyes. Put different kind of picture as my common wedding, my white wedding, the ceremony of the one wey they do for village, my traditional marriage, everything you put am here. If na your children pictures, anything about your children, their cartoon, you can load it and put it here for them. Just keep it one place in their room. They will be using it. Okay, so I thank her very, very, very well. This is the pack. It's LG product. You will see the, na France e come from, all the way from France. Na people wey I no know o, na im dey do good for me o. You wey you know me, wetin you do for me? You use me, Me wey you know me, you no do anything for me, na you still use me dey tafia dey go. You see wetin dey write am? Digital picture frame. Maka ndị na-aghọta. Maka ndị na-aghọtara. Okay, this is how the inside be. You know say me na from outside, na from outside I begin dey lose am sef dey enter. E no dey easy. Person do good for you, you thank am. This woman, all these women wey buy, the one wey buy me gold, the one wey buy me this digital, take thank me for my birthday. Wait, God is going to give you a surprise package wey be say you go shock, you go shock, you go shockatalize you. Na so na dey talk am. You go shockatalize you. This my gold. Wey my mommy Miracle go buy for me. God go bless you, mama. Anywhere wey you carry your hand, look me finish for this social media where I no be anybody. He say, "This girl, I wan do birthday for am." He enter shop, he count your money wey you go fit use buy shoe for your children, wey you go fit use settle problem for village, wey you go fit still use motherless baby, wey you go fit even throw away or carry am go buy Hollandish wear for body. Say, "No, this girl, I like am, make I carry this gold dash am." My God will surprise you. Anywhere where you put your hand, your enemy, the grace wey dey upon me, join the one wey dey upon you, join the one wey dey for my ancestor. I go use am fight your enemies for you. You no know wetin you do for me, so thank you for this precious gold wey you buy give me. My God go bless you, mama. This is the receipt. Your name dey here, your codice fiscale, everything about you is here. Na God na him go bless you. This is the receipt of the gold. If you look the first one, you go see the pendant, the chain. The second one is the pendant. I may have gold to put on my neck, but I'm not planning to buy one now because I have some issues to settle. But God say, "No, my pikin, that thing wey be your heart desire." I get long, long ones, but I need tiny gold wey go just be on my neck like this. I dey think when I go get money, come go buy am. You know say these things wey we dey buy, if you dey work, when I dey work like this, na I buy, my husband go buy for me. Now, maybe you no go fit dey buy am again. You go get one project wey you go come dey do for home. Or one thing, one thing wey you dey do, you go just rest. But this one na gift wey person give me. You see am? Oh, may God bless you. My people, I beg, always do good. I'll be cutting this video so that hubby go go sleep, because me, it's every 4 o'clock now, I don wake up. Because he need to go to work. My alarm don dey give me signal when I dey take go enter house. I say make I come appreciate this my mommy dem. Na God na him go bless them. Anywhere where they put their hand, anything wey they dey do for this life, their enemy will be far from them. They cannot near them. They no go fit reach them. They no go fit near them. They no go fit reach them. I cover everywhere wey una bring money, carry go buy this thing give me with the blood of Jesus. Una no go lack. Una can never lack, and you guys will never lack. So let me use this song and go and relax my hair. Hey. A cosa pensi se ti dico tipicamente emiliano? Alle nostre radici, ai prodotti della nostra terra, ai sapori della nostra tradizione. Dal 1° al 31 maggio vieni nel tuo Conad e vivi un mese dedicato alle eccellenze dell'Emilia. Qui troverai Nobody knows tomorrow. I said the dirty water wey dey pour me, and the shit wey you think say you rub me, na im make dem dey find me. One of my heart no good. Mommy, na God go bless you for me. Oh, anywhere wey you put your hand, buy this gift, give me. You no know how as my body dey do. I no fit wait to put the memory card. I go still call sure when I go put the memory card. Make e dey pepper dem o. See am here, pure digital fame. With my gold, with my gold, with my gold, with my gold, with my gold. God go bless you, ma. Thank you everyone who come across this video. Abeg, the two name wey I put for there, if you dey love good thing, if you wan make God do the one wey pass this one, no look am like say you see me like this o. Me, many things dey my mouth. Just share this video, you go see say person go surprise you. That thing wey you dey answer God, no let me come tie hair tie like Ama Jehovah people before I go prophesy for you wey dey watch me, make you believe me. Mark this word today, you go come thank me later. Just share this video for me. Celebrate these two women. For many people dey this social media, nobody even don buy one even bottle of schnapps give them make they drink. But I no get anybody, I no get person. This woman, this my mommy say, he go surprise me, he go make me. That is, you know wetin to send gift from all the way from France to my country. He pay money, shift am. He pay money, shift am. He still buy am put for pocket. He still drive go almost how many hours to go. She go post this thing for me. My birthday gift wey I do match. Me, I no, I go take drive go. You know where she dey live? I go take do that kind thing, but she do am for me. She say, "Take, this is your birthday gift." This thing na the modern this thing wey dey on board now. They no dey hang marriage picture again for wall. I go just put am. You see am, as e go dey waka, e go change colour. Na so your pictures go dey take dey waka for your parlour. Eh? Make una no dey make oyibo dey see us finish. You go just drop am for your parlour. They go dey waka. As she tell me how they dey use this thing, the thing just dey sweet me. I no even wait to put my camera sef. I don hang am for my parlour. Me, I no send o. You understand? This is the pack wey she take carry am come for me. This one, if una like, if una, na LG o, LG product, LG, wetin they call am, digital photo frame, wey she take do birthday gift for me all the way from France. Person wey I never know for before, I never see her eye before, I no know her. Just I dey celebrate my birthday, he write me message for my inbox say he like me for the other of my page wey witches and wizards don go bring am down, wey I never reach anywhere, they still dey flog am, dey flog am. I don open new one again. Now she buy am come give me all the way from France. Mama, God go bless you for me. You go live long. Your enemies, you go see as they dey bury them dey go. They no go, anybody wey plan evil for you, na evil wey you go take carry im head. Mommy Miracle, I dey pray for you. As you say you go decorate me with gold, all your life shall be precious, all your life will be good, all your life will be blessing. You will never lack anything in this life. If your enemy dey for front, dey come. Even sef, you know, they no need to dey anywhere around you sef, you go just disappear. All of una wey dey do social media people wey una dey here, wetin una fans don buy come give una before, wey una dey shout? See wetin my mommy buy give me. I take her, she's my mommy, because person wey no know you before, e come carry gift to send from far place come give you. I appreciate everything a lot. I appreciate. She send this gift for me for me sef. When she dey ask me my address of my house, I say, yeah, I no know am before, but I summon courage, I give her. She send this thing come give me. As I dey come back for work now, I see this thing for my gate. I see my name. My husband dey even dey call me say na run I take dey run enter house make I go scatter. I no wan come dey open for live video. I no get that kind time. Since that time, now I keep am. I dey find to put memory card. See the back, you can stand it, you can roll it anywhere you like. You can do it like this, you can stand it, you put it. Okay, when I will put the camera, the USB this thing, I will still come show una. You can wire it for your television. You see it, your television can use it. You can wire it on your television. Na so you go dey take dey change. Mommy, God bless you for me. This one na my package wey I receive today. This is the receipt of the gold. You know say everybody, anybody wey dey wear gold, you know how they dey take dey bring receipt now. So now na receipt we go dey show. Now everybody wey get gold, the more una go bring una receipt to come outside for social media. Make we see Nigeria people. You see am, She buy am for me. The chain, the photo of the chain is here and the pendant is here. She say make I carry this one dey wear for neck, dey sit down dey tafia for social media. You see the packet of the gold. Even the way they take packet am sef, na the packet I go be like I go put this one, the one wey I take do wedding. The packet no be like this. That one na pure pure red. But this one, I like their product. They really design the gold very very well. Their pack very fine. Even their pack sef, e be like I go dey put am for my handbag, dey carry am dey waka with it. Una leave me, una. Na so. Thank you for the love and like. Good people wey good thing dey better. As I dey here dey laugh now, dey behave, una dey think say I no know wetin I dey do. Wetin God wan come do for you wey you dey watch me, from now till this month end, e go be you like film. Mark am one place. Anything wey you dey ask God, if God no do am for you till this month end, no come my platform again. Find your way. I'm telling you. Thank you, everybody. See am. Gift all the way from France. Now she send the gift come give me. They no dey know person. Some people dey ungrateful for this life. If you dey do something for people wey dey ungrateful, still change and say, "God, abeg." Revise this. I no know how una take dey pray. Me, if I pray, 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 e no dey work, I go turn am to pray, worship song o, or praises. These two things, God dey mostly praises o. No dey shout, dey give am headache. Go, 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 go. Put worship song, sit down, meditate. Use that song dey tell am wetin you need. Him dey hear more than ya, ya, ya. Him think say na only us dey get headache. Him wey be our papa, he dey get headache sometimes when we dey disturb am. So my people, that is it. May God bless everybody that has been a blessing to my life and my family. And I no go tell you say wetin God dey do. You sef wey be the person wey dey do am for me, you dey see am. You wey be the person wey dey do am for me, you dey see am. Na God go bless una. Na God go give you all your heart desire. Na God go give you every hidden. E get blessing wey be say na you don pray, you don sing, you don fast, e no dey gree go. Because of me, God go remove am for your life. Thank you, everybody. You need anything? God go bless everybody. I appreciate a lot. Me, if I stay like this, I go go carry this thing. I go come dey look am o. Sometimes I go put am for here where I dey sit down. I go come dey look am. I love gift die. I love gift. Even if my husband go outside dey come, unless he no get time or he no get money, he know say I like gift. If na sweet, only bring that chocolate come for me. Wey buy for me, I don put am for fridge. Carry am come. He must enter supermarket. Even though na 50 cents when he get, he go find 50 cents something, he must buy am come for me. As I come so, he don go buy packet of chocolate, he pour for me for here. I tell am, I come dey laugh. That is, see am here, na in life be that one. You know say I like gift die. If you don give me gift, I don't forget anything. Oh, na he buy am packet like this, he carry come for me. Anything wey enter shop, you know, biscuit o. I dey chop biscuit here like pikin wey dem born today. He must buy am come give me. Now, even though I no dey eat, I go keep am there, I go dey look am. E dey make me dey happy. Some people na trouble dey make them dey happy. My own, give me gift. Na im dey make me dey happy. Mommy, God bless you for me, abeg. You will not die young. You will live to see your children, children, to even your grandchildren wey dey my belle, you go see them before. You go old, sotey you go old, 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 old. Mommy Miracle, God bless you, ma. Yeah, God bless you. I love everybody. And tomorrow I'm coming to do a topic of a girl wey don go naked for himself. If your hubby come back in time, so that you know say social, Facebook, they no dey show that kind nakedness picture like that. But tomorrow I will come and talk about the video. Okay, make we go sleep because around 4 o'clock now, him dey go work. So me too, kwana, I go come sit down dey watch my television. I never dey sleep now, but I need to let am go sleep first, so I no go fit disturb am. My people, abeg, make una help me watch this video. If you are coming across this video now, start afresh. Just get your time and watch it. Tomorrow, I will still come and do the same thanking, and I will do two things tomorrow. I'm coming to talk about a girl who got naked because of 50, sorry, because of $50, abi 50,000. So una go hear am for the video. If e dey my page, if e dey my page, my group page, I will share it inside the group page there. You will see it. So I would like everybody to join me, share my video. Please follow me on this page. This is my new page. You don't expect only cooking here. I'm going to be doing many, many things. Anything wey una see me dey do, make una take me like that, because I no want problem. But no be say we dey fear for the problem o, but I no want am. So I wan go wash my hand before I off this camera, so that I go dey for una front to wear my gold for my neck. Because I just eat now. E no dey easy o. Who no see, who see who do for am, make e thank God. Some people, dem no see, some people, dem no see who do for them. Their body go dey pepper them. I appreciate good things well well for my life. God no go let me. God no go shame us. God no go shame us o. Oh, I eat late today. As I carry this gift for hand, as I carry this gold wey these two women buy give me as a gift for me, I dey pray today make I kneel down for social media, because I know say some people dem be evil. They just dey waka for social media, dey find problem, dey go. God, anything wey go make, whether na by talk o, whether na by respect o, whether dem go invoke am o, whether na winch o, whether na wizard o, wey go wake me, me and these women dem wey comot something today. I dey come, my people, make I clean my this thing. Anything wey go make me, you see these two gifts wey these women buy give me for my birthday and other things wey dey in between am. God, I dey for this social media today, dey promise you this thing. As this saga dey go everywhere, wey people dey ungrateful for good thing wey their fellow human being do to them, God, any spirit wey go make me dey ungrateful to them, I cancel it today in the mighty name of Jesus. Father, this relationship will take us to our families. This relationship go make people know that even though, like, make they say 10 years scatter, 20 years scatter, our own can never scatter in the name of Jesus. Father, oh Lord, any ungrateful spirit inside my life, inside anywhere, as I show this gift today, Father, anywhere where they go take invoke and come, Father, make it return back to them in the mighty name of Jesus. Person no go see person wey do am good thing for, e go tell am say wetin you can do. E go come become ungrateful. Father, any spirit ungratefulness inside my life, I rebuke it in the mighty name of Jesus. I cover these two gifts with the blood of Jesus. Oh God, I no wan come dey prophesy you. I cover these two gifts with the blood of Jesus. I cover this relationship with the blood of Jesus. I cover this love with the blood of Jesus. Father, any evil eye, whether they go plan am o, or they go go for coven o, anywhere they wan go to make me and these great women dem wey God put for my life to take make me smile, sit down today dey talk. Father God, anywhere they go sit down go plan am, Father, may they use their head carry it in the mighty name of Jesus. Father, what we will see is love. We shall not die young. Anybody wey dey plan us death, may they use their head carry it in the mighty name of Jesus. Father, you are the beginning and the end of everything. I don't know them before, but you brought them into my life for a reason, for this reason. Father, may it be like that in the mighty name of Jesus. I cover their families with the blood of Jesus Christ. I cover their jobs, their homes with the blood of Jesus Christ. Their enemies will deliver the good thing that their enemies will work for them. Their enemies will go for war for them. Their enemies shall fight for them. Their enemies must succumb to them in the mighty name of Jesus. God, I don't have anything to give or to say, but you know my heart. My heart is full of joy. Father, this is not the only gift that is going to come inside this house. Far as this gift have passed through many places, money is involved, transport is involved, cities is involved, I reach here. Father Lord, may whatever you give me, may I give them back in the mighty name of Jesus. They shall see peace in the morning. They shall see peace in the afternoon. They shall see grace. Every good thing that you do for me, the blessings of God upon my life, through my lifestyle, through the kind of life I have lived, through the kind of blessing you have blessed me, you never look at my sin. You say today I will be who I am today. Father, the same grace, I return it back to them in the mighty name of Jesus. They shall be queens and kings in their household. Their children shall be great people that they will hear their voice in this country. Father, I shall sit with them and I will celebrate with them for their greatness in the mighty name of Jesus. Amen. So, I thank everybody wey don join me for here. I don cry because the thing really touched my heart. See, I love it when people do something for me. I appreciate a lot. You know, I no know wetin e mean. Somebody wey I no know before, as me and you dey dey now, you dey watch me and dey watch you. Somebody come tell me say, "Give me your number." Somebody come go market, go buy gift, send am all the way from far distance. Come carry am come my country, come dey give me. I no know how una dey see relationship for this abroad o. Anybody wey help you, this abroad is very, very hard. Remember say anyhow wey you take reach for this abroad, you must get people wey still dey suffer for your family. Na im person go come sit down with im time, with im time na money, na for Europe wey e dey exist. Come sit down, come drive, come go shop, come look say this kind thing, hey, if I buy am for this girl, she go like am o, or this woman, she go like am o. She count her end time money, maybe say an hour na 10 euro or an hour na 20 euro. She count am, count am, count am. In half of her salary, she divide am for me, carry go buy gift, fold am, wrap am, carry this gift all the way from France, come give me. Hey, somebody again come go say e no buy gold for im children. No be say na jazz, no be say na anything. Just enter where dem dey sell gold. E begin dey check, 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 check. I no carry am for mind. E say this gold, if I buy am for am, I think she go like am. Now she count her and that money for this hard time for this abroad. Carry am enter supermarket, go buy me this gold, carry give me. Only me o, wey no be say na be anybody o, no be say I be any celebrity or anything o, I dey do anything o. My God will celebrate you. As he carry this gold and this frame give me, say make I put my picture, make the whole things world dey see me, dey jollicate with me. Na God go bless you. Na God go bless you in the morning, na God go bless you in the night, na God go bless you in the evening. Every time of your life shall become a blessing. In the mighty name of Jesus. I wan go enter. I still dey my day. I want to do some. Where you keep this thing for me? You see? This is my assignment, my test. I have to read, I have to answer questions. So I want to do it this night because tomorrow I may not have chance. Tomorrow I'm doing housework. Sunday I may not have chance. I'm washing. So thank you very, very much, everybody. Please share this video, encourage someone. And most thing I want to talk about this video is not that I'm doing video. Please, my people, there is one thing that we don't know in this life. You will see somebody who you are running race with. That person is progressing. You are not progressing. Check your life. Don't become ungrateful somebody. When somebody do good for you, try to return it with good to them. You get why? Sometimes you no go know wetin dey worry you. People wey go help you for this life, na the people wey you go follow dey make problem. Na so devil dey take come. Yes. Na so devil, I go come jot this thing down, make I take am advise people, because sometimes the thing dey comot for my memory. You understand? God will see say na this person go lead you to your destination. Na that person na you go come dey fight. Na that person na you go come dey quarrel. Na that person na you go come betray. Na that person na you go dey plan how you go take kill am. Can you kill your own destiny? No. Nobody wey dey im mama house till today lock himself for room since wey dem born am, wey food don from up for heaven fall come meet am for house. No, na somebody must help somebody. Somebody must help somebody. If somebody no help somebody, things no go dey okay. God must use somebody to help somebody. So if God use somebody and bless your life, thank am. You understand? So So from today, this gold, as this frame go stand for my house, e no go comot for my house. Na here e go be. Na so this gold go be for my neck. I put this neck, I put am for my neck. In the mighty name of Jesus. I know the front and the back. Abi I need eyeglass. So I wan wear my gold for my neck. I been dey pray say, God, I need money o, make I go buy short gold o. The ones wey I get dey long. And this one now, if you wear am, it's good for summer time. Anything wey you just wear, e dey show. Una see as if e very fine gold. Now this is exactly what I was looking for. You see am? Tiny one. The ones I have, they always dey reach me here. You know say sometimes I no dey like to open my chest like that. So I just need small one. Like if I wear one, I go come put the other one here. I go come put the, it's okay for me. But now, I no fit, I no buy am with my money. I no plan am with her. I no call her say this is what e dey bother me. Say I wan buy this gold, I wan buy this gold, I wan buy this gold, I wan buy this. But oga don buy tire. This one he buy, the other one he buy. If you tell am say buy again. My wedding ring, na if I put am for my hand, e no dey size me again. I no know whether I dey fat. I no know whether I dey lean. Now we wan change another one. Na so e be am. Our wedding ring now, the people say return am. Make dem go put small money. I no know how they wan take do am for us. So as for now, maybe una no go dey see me with anything for hand here because of people wey dey waka for people social media dey look who wear ring. My ring, I don return am for where I buy am. E no dey gree enter me again. So they say make we bring am, the gold. I for show una, but we don carry am go back to the where we buy the gold. So we put small money, they go go do something, extend am before they go return am. You know Italian people na, everything na book appointment, book appointment, book appointment. Anytime wey they still carry am come, I go still begin dey wear am. In case if una see me, I no wear any ring. For me, I get some costume ring wey una go dey see me for hand. Make una take am like that. Na so e take be. You know say when you dey do wedding, you go dey do everything gidi gidi gwara gwara, gidi gidi gwara gwara, gidi gidi gwara gwara. That time I machete well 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 well. Now sef, e no dey enter my hand again. And I cannot say I go go catch that kind money again, dey go buy ring. No, the money too much for me. Now I no get am. That time I get am. Now I no get am. So I'm going to be putting my chain back here. I'm going to be hanging my frame. This is the inside how it is. I don lose everything wey e carry come. I so much love this thing. If you keep am for house, e make your house look very beautiful. If I had I been, I lock my house inside, I wear my gold for neck, I put my frame, I no tell anybody, nobody go beat me. But I need to show my people say at least some people still love me. Nobody wey no get who love am. I still get people wey dey show me love, genuine love o, no be fake love o, because I see fake love full everywhere now. Fake fake love everywhere. Some people dey fake the love. How can you go to somebody's house, you begin to snap that person house, you begin to, God, social media. I no know how I go take open this station. You go go dey snap your fellow woman house. You go go dey talk how im house dey be. How people go take allow person come their house again? You know say things don spoil for this life o. Before you, to go person house, you go dey hungry you. You go dey say, "Hi, I wan go this person house o. I wan, which day I go call you?" Now nobody dey gree go anybody house again because people dey fear. Because you go come here now, maybe the person, you go see how im dey take dey sleep, you no go like am. You go come snap am. Na camera dey dey take dey betray people now up and down for social media dey waka o. Think say you no go fit open, abi? You see am, it was well packed, that frame. This time my frame pack. You see this thing, anything original, na so you go see am. So na here one of im cover dey for up there. Na so e take come. You go put photo, you go see as oyibo take, they don put the photo already. Everything you go dey just dey, if you off every light for your house, you go just put am, you go dey, even though you dey forget anything, you go dey watch yourself. how una take start relationship, first kiss, everything dey my phone. First engagement ring my husband give me, all those kind of old old love. E dey bring back the memory of happiness. Sometimes if I put my wedding picture dey watch, I go dey cry, I go dey look like this. E dey refresh your memory, e dey build love, e dey make things dey go. So my mommy come still buy me another precious one again. This one I no need to, even though I no carry television enter room, e no concern me. I get one television for inside my room here, but that one na that one Zacchaeus dem use before e big. Before Jesus come change that their sandal wey dey wear that time come do fake prayer. But no be this type of one wey dey my parlour here. This one na e dey do Facebook, e dey do all those kind. This one na smart television. That one no be smart. So if I enter inside room sometimes, I dey on that one. I go just dey watch normal channel. E get the code, but I no dey subscribe am. So now I go load everything wey I want inside this one now. I go carry am enter inside my room. Even though I no wan do live video for parlour, I go just lie down for my bed. I go dey watch am, I go dey talk wetin I dey talk. I go put program wey I wan show. I go download am here. I go, hey, this thing just, see as I just dey talk like that, I just dey, my body dey sweet me, eh, Jesus Christ. You see am? My husband wan touch am, I say, "No touch am, leave am, leave am." Mother Tafia. Hey, the thing too fine. I like am. Wallahi, eh. Just dey give me joy. You no see my neck. Oh, abeg, make una just take me screenshot. Asa nwa. Eh, eh. Oh, una thank you, my people. Oh, una thank you. Well, well. Una thank you. Well, well. And God go bless una. See the charger. Very long and fine. Tomorrow, I will do, no, maybe on Sunday, I will do work. I have gotten things I need for it. I will begin to download. I have many pictures to load here. I go edit, I go download videos, different things, because the megabyte is, where I keep am sef? I think 30 something, 36 is many. So I will load it. Maybe by tomorrow. That's why I want to do my assignment this night. By tomorrow, this is what I'll be doing small, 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 small to arrange myself. So good night, my people. Eh? Let me see whether my mama still dey. Ma call am. Una ciao. Please follow this page. Subscribe to our YouTube channel, Crown Queen TV Talk Show, and always follow this our page. Somebody send me picture, make I see. Eee! Onyeka, thank you. I see the picture, screenshot me. Thank you, my darling sister. Thank you. So, ma, I go check whether my mama dey line. Make we tafia small before I go sleep. If you no get mama, sorry. Na too much of cold, cold, cold things. If you no get mama, sorry o. If you no get mama, sorry. If you get am, you no hold am well, sorry. Person wey see person wey dey do something for am, e no dey ask you any money, go do any, the person go dey do anything. I see the picture wey you send for me, my sister. E go dey do, e go dey, the person go dey. They say na chocolate I go dey lick now. Don tire. The person go dey see person wey dey do good for am for this abroad wey things hard. My dear. Now you go come look that person finish, you go come dey insult am. The motor wey go kill you. You know that train wey they dey call, e get one train wey dey run for here, they dey call am Frecciarossa. That train, eh, if e dey come like this, if e dey get high BP, go just first die before the train go. E dey fast. Na fear, na im go kill that person. Any ungrateful person. Either na me or person do something for me, I do am bad. God make e pay me bad with bad. I no go fit try am. Because I know the quality of being a good person. So I'm going to be cutting this video. Make I make call because I need to call her. go and sleep. Una bye bye o. See una tomorrow. I love you guys. Ciao.